Tapi ie mata lôn ro Jibril adalah ie mata meupisah ngon umat. Pakri umat lôn dikala lôn hana lé? Pakri umat lôn dikala lôn ka leupah lôn woe bak Allah? Pakri agama nyoe dikala lôn hana lé? Coba bayangkan, mak, kakak lôn. Nabi keuneuk wafeuet, Nabi keuneuk hadapi sakratul maut. Mantong teuingat lé keu umat, juga nyang peurtama geubangkét teungoh Nabi geutanyoe. Geutanyong bak Jibril, "Ma hadzal yaum Jibril?" Peue uroe nyoe Jibril? "Hadza yaumul ba'ats Muhammad." Uroe nyoe uroe bangkét Muhammad. Dikala Nabi geuteupeue uroe bangkét, geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ya Jibril, aina ummati Jibril?" Pat jinoe umat lôn? Mak, ci bayangkan, abang lôn, ci bayangkan. Adak meudeh Nabi tanyong pat Fatimah, adak meudeh Nabi tanyong pat Aisyah peurumoh neuh, pat Khadijah, pat sahabat. Tapi nyang Nabi tanyong, pat umat lôn Jibril? Dumnoe mak sayang Nabi keu geutanyoe, dumnoe abang lôn cinta Nabi keu geutanyoe. Tabalah keucintaan tanyoe keu Nabi uroe nyoe lewat beuseulawat. Nyang keujeuet mak, buet nyang paleng seunang Nabi adalah kita mendoakan umat Nabi diampunkan dosa. Nyoe keujeuet lheueh neuseumayang, bèk neumeudoa keu droeneuh tok. Neutamah, "Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad." Ya Allah, neupeuamphon dosa-dosa umat Muhammad. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Ya Allah, neubri rahmat kepada umat Muhammad. Nyan Nabi seunang teuma. Maka abang lôn, syedara lôn, peugöt buet nyang seunang Nabi, peubuet buet nyang galak Rasulullah. Na deungoe mak? Nyoe keuh mak peureulèe tabeuseulaweuet keu Rasulullah. Gob ka oh lam maksud mak. Ya. Oh, nama saya haba raya nama? Adalah yang pertama nikmat paling rayeuk lahé Nabi Muhammad. Nikmat yang kedua, Islam yang neuba lé Rasulullah adalah agama yang benar-benar agama. Mak, nyoe kalon abang-abang lôn kalon siat. Uroe nyoe Islam, mak, nyoe ata Nabi keubah, mak. Islam nyang na uroe nyoe, mak, nyoe ata Nabi keubah, nyoe ata Nabi ba, haba Nabi ka trok. Saya'ti ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wa la minal Qur'an illa rismun. Akan trok bak saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam keucuali nama Islam. Tidak ada lagi Quran kecuali bentuk Quran. Peue makna? Ureueng Islam tapi hana mengerti lé huköm Islam. Ureueng Islam tapi hana geuseumayang lé. Ureueng Islam tapi hana geupuasa lé. Ureueng Islam tapi hana geutem jak beuet lé. Ini perkataan Rasulullah ka trok bak masa. Kemudian, Quran tinggal bentuk, ureueng han tem cok lé huköm Quran, ureueng hana lé nyang jeuet baca Quran. Watèe baroesa ék caleg, dubna ureueng itéh baca Quran, dubna droe nyang jeuet baca Quran. Dubna nyang han jeuet baca Quran. Nyoe malam nyoe, tapeusapat ubena aneuk muda di Kayèe Catoe. Coba yue baca Quran, berapa persen mereka yang mampu? Tamah dong. Tamah dong. Nyoe beurah, beudek dah ureueng. Apa kan? Saboh u sijeuem teungoh nyoe. Oh, ka keujeuet dah, dah gob buet pada buet beurah. Ho ka trok? Kadang-kadang bu u nyoe. Ada caleg. Ho, ho, ho. Ada caleg. Oh, caleg. Ha. Dubna awak nyoe han jeuet baca Quran, mak, nyoe aneuk muda uroe nyoe, mak, hai. Jameun, jameun na ramé awak tadarus lam puasa. Uroe nyoe soe le tadarus ngon bak wifi. Baroe jih nyang muda-muda. Ah, ureueng-ureueng icok kursi nyan na. Icok kursi nyan. Hana gèt deuh meucung riun. Nyan droe muda-muda ureueng nyan mak, 10, 15 di meulasah, hana geuwèh-wèh, geucok-cok ayat saboh-saboh in sapo, meugeulira lé bak bahasa. Uroe nyoe tadeungoe ureueng beuet meunasah. Ha, Abu Syik. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Nyan reutak rupa saboh kaum mi, kaum ayah neubeudôh ka suboh. Awak nyoe paleng-paleng ijak meunasah poh 4 treuk. Ka leupah geuwoe riot treuk awaknyan bayi ju meunasah. Sawo, sawo. Doh, doh, doh. Nyang na puasa ka jeuet doh. Lé pugoe gob jih puasa dah. Uroe nyoe mak aneuk muda, ho ka droeneuh para pemuda, deungoe beugöt. Keukuatan gèt gampông kaya jatoe atau hana gèt, ilôn lalu kalon-kalon. Ayah sop dan seubeuet inoe. Ha, bak nyan lôn kalon buah, bak nyan buah bak api. Pengajian bulanan mupo-po gampông ayah sop atau seubeuet sibuleuen tiga. Tapi di Kaya Jatoe hadir ayah. Ayah paleng seumangat geuh, lôn peugah bak droe rahsia ayah. Ayah cukôp seumangat geuh meunyoe barisan muda di depan. Cukôp seumangat ayah. Nyoe droeneuh aneuk muda, neupeupunoh majelis. Han gèt gampông meunyoe kon aneuk muda nyang peutheun agama. Hadis Nabi, "Ad-dinu biyadil fata." Agama bak jaroe aneuk muda. Meunyoe aneuk muda kompak keu agama, aneuk muda item jak beuet, aneuk muda item peureumeun ata-ata bah agama, Islam cukôp lagak. Bèk ilèe. Nyoe malam nyoe lagak lagèe nyoe, boh ureueng tuha keu aneuk muda. Ah, pakon bak ata nyoe tok lagak, bak laén han lagak. Aci lagèe nyoe seumangat taék beuet, aneuk muda ék beuet beupunoh, meunyoe pakat dua goe, peurtemuan sigoe, peuet goe sigoe, pakat lé bloe mi goreng, peuet goe sigoe, bloe lé buguri, dua buleuen sigoe, sie lé kaméng. Seumangat Tuhan. Seumangat. Ai Teungku, nyoe meulasah lagak that Teungku. Meunyoe ureueng droe nyang muda hana peureumeun, anco meulasah nyoe Teungku. Anco. Teukalon ya azan uroe nyoe ureueng tuha. Na umu 70 ka. Han geuazan, hana soe azan, Maghrib ka jameung. Óh watèe geuazan sang-sang meulasah lagèe geumpa. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu. Nyan tak-tak ureueng agam. Meunyoe suboh kon jaga teungeut. As-salatu khairum minan naum. Ci bayangkan aneuk muda nyang ada meunasah cukôp lagak, ya Allah, ulôn towa ipai cubong meutak that. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk muda. Imam taraweh aneuk muda, Allah, hana terasa 20 rakaat. Nyoe bukon. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Contoh hai mak hai. Nyang bèk biet-biet lagèe nyan. Nyoe keuh contoh. Nyan watèe amin, man saboh meulasah di raya su. Aneuk muda suara tinggi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikut. Amin. Kon nyang doa deh, Bu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikut. Amin. Sebab makmum nyoe pengaruh bak imum. Nyoe lakèe meu'ah Teungku. Meunyoe seandainya sah dan imum ureueng co, meuseue, saleh pih hanjeuet. Meuseue sah dan imum ureueng co, makmum hana co tapi co keudroe. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikut. Amin. Aneuk muda dah game. Ini, ini. Malam Jumat udeb nasa. Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalla. Aneuk muda. Tajak meulasah ladée. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna. Lam mulod mulai phon 1 Rabiul Awal sampai 12, sang-sang nyang meulasah manyang rak-rak patah. Allahu li, Allahu li, Allahu li. Seumangat. Aneuk muda jameun, aneuk muda lawét nyoe lagée bencong. Aneuk muda nyang gét beulagée u muda, ié mamèh atau meurasa. Aneuk muda bék lagée u groe, ié becueng atau bék abah. Hi ganteng, bangai, lok saya. Lok untuk kau ah, sonan. Fahmi Teungku. Aji Fahmi kheun Fatihah. Iban phon. Ah, ganteng pula. Patu baki du. Boh na Facebook rahul lom. Boh nyan model aneuk muda. Eh, mungken meurumpok aneuk saleh ukeue. Hai, hai, oi. Itanyoe muda nyoe, itanyoe ureueng agam bibit, ureueng inong lahan. Bibit unggul, lahan subur, panen hasil memuaskan. Bibit kom, lahan hana meu'oh sa'oh, aneuk-aneuk kom. Hai Teungku, gampông kamoe na beuet, tapi aneuk muda hai tép ék beuet. Nyan, deungoe kupeugah cara ulèe. Lôn peurunoe cara, lagèe kapeugah bak kamoe idéh Paya Tui di Ulin. Putra, ya keunoe. Nyoe lheueh dakwah peugah rapat umum sigoe meulasah, tuha muda ék meulasah, 11 ureueng tuha, 11 ureueng muda. Peue rapat? Nyang peurtama, peuntanggongjawaban mulod dan dakwah. Lheueh nyan, kheun Pak Geuchik ataupun Teungku Imum, nyoe geutanyoe rapat malam nyoe membangkitkan agama Allah. Teukeujot ulôn. Pakon meunan? Lam gampông wajéb beuna beuet ureueng tuha, aneuk muda, dan aneuk miet SMP, SMA hareuem wét-wét wajéb lam beuet. Hai kiban tapike tanyoe nyan keu aneuk gob payah tapike tanyoe. Ma ngon ayah ipike keu aneuk tok i rumoh, watèe u luwa hana jipike lé. Droeneuh ureueng chik aneuk droen keu i rumoh tok. Teuijak u luwa ék jaga, teuijak keudè kupi ék kumiet. Tapi deungon sama-sama tapeugah peraturan desa, sama-sama tameujaga-jaga. Peraturan nyang peurtama keu ureueng tuha. Sigohlom peugah keu ureueng tuha, beuna peraturan keu tokoh. Keuchik, tuha peuet, tuha lapan juga udép peraturan. Apabila keuchik hana geujak beuet sigoe dua goe lhèe goe, hana alasan teupeue, hana geujak beuet, aju permohonan bak camat, turunkan jabatan keuchik. Saboh. Lheueh peugöt peraturan keudroe, Pak Geuchik gak lheueh asai, hanjeuet. Ha, nyoe Pak Geuchik inoe lôn bak lôn, Geuchik paleng. Kadang hana kuturi Pak Geuchik. Pokoknya na Geuchik, bah mungkin kampung hana Geuchik, buka. Ah, peugöt peraturan tuha peuet, tuha lapan, meunyoe tokoh-tokoh hana geujak beuet seubeuna droe meunoe Teungku. Nyoe tanyoe tokoh lam gampông ibarat ma iyah ngon aneuk. Kiban cara tayue seumayang aneuk, iyah tan seumayang. Neuk jak Jumat, ikat nyan mantong yue, yue, yue leumo. Bèk meunan, meunyoe yue gob droe jak, leubeh-leubeh tanyoe tokoh nyang gaji kaur-kaur dusun trok 2 juta sibuleuen gaji. Teuh jak beuet meujumus tan deuh meulasah. Beuna lé ureueng nyan dikeue. Nyoe ka beureh beusi, bu teuka keu nyoe. Hana urusan, kai bi bi, hai bi bi, bu beureh deuh. Hana urusan ngon seudeukah. Hana yo, bu kai bi bi, hai bi keutan. Na pada laén geubri lé Allah Taala. Bi ukeue ku jak lé. Ya, nyan, peugah alèh nyan tapeugah peraturan keu ureueng tuha-tuha lam gampông. Takalon keupala keuluwarga, na kaka kaya jatoe meuseue padub kaka guna. Oh, seuton, seuton ka lheueh hari. Hai, tapreh, tapreh boh hara nyoe. 100 meuseue, keupala keuluwarga 100 droe, nyang ka game over 20. Ka meuninggai. Alèh nyan nyang ka overdosis na 20. Hai ka lam pimpôi. Tinggai 60 droe. 60 droe wajéb jak beuet beuna icong lasah sigoe minggu sigoe. Nyan malam udép beuet i meulasah, kidée wajéb tôb. Sigoe peugöt beuet aneuk muda ngon ureueng tuha. Lheueh meugreb keu poh siteungoh sikureueng ureueng tuha, poh sikureueng keu poh 10 aneuk muda. Sigoe tôb kidée malam beuet i meulasah, hareuem buka kidée. Teken. Meunyoe na nyang buka kidée, beudôh teugor, teukeudi bateue geuh, batat geuh, tanyong ureueng gampông. gampông, bèk peureumeun rumoh rupa keudè nyan. Peu kheueh ka ureueng udép, peu kheueh ka ureueng maté, lheueh teumiyueb ka lheueh urusan. Cit bukan dia. Bak abah peugah, peugah agama, meunyoe meunan lôn peugah agama, tai meunan, saya tu. Nyoe ha, meunyoe maté kampanye para hadirin, neudong blah lôn, nyoe meunan lôn, nyoe meunoe tapeugah. Oh, meunan? Ya, dah. Ci peugah sigoe, kita punya kekuatan, kita punya kekuasaan, baik kekuasaan pemerintahan kampung, punya kekuasaan, gunakan kekuasaanmu menjadi kekuatan Islam. Nyan keu ureueng tuha. Nyang keudua keu aneuk muda. Meunyoe aneuk muda ipreh beuet, sigoe, dua goe, lhèe goe, tegur. Lheueh tategur, mantong ipreh. Nyan tanyoe keuchik haram keuluar NA nikah. Saboh. Teukeudi ihèk-hèk geutem peunikah lé Pak Geuchik, geutanyoe aneuk muda gampông, ban saboh gampông, han tem jak intat linto jih, han tem peungon jih uroe pesta di gampông. Nyan sang lôn tuan rasa item lôn jak beuet. Saleh lôn deungoe meunoe gampông nyoe pih ka ramé that aneuk muda. Peugöt bandua gampông ubit dan Beulai deungon kaya jatoe gèt jeuet keu contoh bagi Kabupaten Pidie. Uroe nyoe tanyoe peujabat gampông beubangga ngon Allah. Seulama lôn duek tokoh-tokoh di gampông Kaya Jatoe, alhamdulillah ya Allah, peumuda lam beuet, ureueng tuha lam beuet. Tanyoe salah jeuet ubat uroe nyoe. Meulomba-lomba peugöt gampông lagak, nak na nilai bak bupati. Gampông Kaya Jatoe, gampông rapi, gampông gèt, bèk nyan nilai peureulèe. Inoe gampông tapeugöt lueng, tapeugöt lurông, ureueng gohlom na akhlak, peugöt ilèe akhlak ureueng, barô tapeugöt jurông. Nyoe jurông gèt, akhlak hana, reuloh jurông, geutot broh bak jurông. Lueng geupeugöt, akhlak hana, dho lueng ngon pimpôi. Meunyoe na akhlak han dho lé, pakon hana geutiek pimpôi seubarangan. Ipimpôi mangat tiek lam lueng laju. Nyan tamong lam blang gob, pat maté padé gob masa ngon pimpôi nyan. Pimpôi hana miet nyang ubé kursi nyan keumong. Pimpôi mai nyang kubé nyoe keumong. Peugah akhlak. Ka lheueh peuraturan keu aneuk muda, ka lheueh peuraturan keu ureueng tuha. Peugöt saboh treuk keu aneuk SMP, SMA. Aneuk SMP, SMA wajéb eu dayah nyang na lam gampông, iéh bak dayah nyan, meugreb ijak, singoh lheueh suboh iwoe ijak sikula. Dua boh manfaat, generasi gampông seulamat, alheuh nyan dayah lam gampông maju. Ci pike-pike, ho ka tokoh-tokoh, aba lôn tuan bèk lé neuboh. Teukeudeh peurasaan neuh, nyoe haba sayoe neubulet-bulet neupasoe langkée. Watèe neuéh teuh neupeuduek bak droe neuh. Atai syukur pangwa peugah na beutôi, ya, meunan. Meuhan teungku ka keuh sama-sama tanonton keuhancuran generasi nyang na di Kaya Jatoe. Geutanyoe nyang muda-muda sayang keu adoe-adoe. Taeu adoe-adoe bak keudè kupi tadhôt, kana peraturan. Hei, keudeh, mat bak geulinyueng, hua, keudeh bak dayah. Nyan meunan meureuga gampông sang lôn tuan rasa, meunyoe kon lagèe nyan ka keuh preh-preh gampông anco. Dayah lam gampông peugöt laju raya-raya ureueng jak beuet talé. Pakon ma geumaneuk meukeuleuh geuh di ureueng gampông hana pakon lé generasi anco, peugah-peugah sagai. Hana can lé generasi tanyoe ka phak. Peugah-peugah phak, peugöt ata nyang phak hana lé ulèe. Bèk peugah reuloh, peugöt ata ka reuloh na pakat. Nyan barô beutôi. Nyoe harapan lôn Teungku. Leubeh-leubeh droeneuh peumuda. Ka jeuet neupike keu agama Teungku. Saboh uroe neuh neumeukawen. Lheueh neumeukawen na peurumoh neuh. Deungon na neubeuet neupuwoe ata haleue keu peurumoh. Deungon na neubeuet nak neumeuaneuk, aneuk göt geujok lé Allah Taala. Uroe nyoe neujak beuet han sapeue tan, neumita jeulamé ngon péng chip. Lheueh neumeukawen neubloe eungkôt ngon péng chip. Neubloe bajèe barô peurumoh ngon péng chip, neubloe makanan ngon péng chip, neupajoh bu ngon péng chip, bu nyan jeuet keu darah, jeuet keu mani, mani, mani chip. Neuhubungan ngon peurumoh, hamil peurumoh, peuaneuk, aneuk chip. Lahé aneuk reumbang geupeugah, reumbong bak geulinyueng. Pakon? Karena aneuk chip. Kon na teungku aneuk miet tajok bak balè teungku, hék geupeubuet, geupeubuet droe tajih. Cicék-cék pakon nyan. Nyan sabab teungku meutuah. Maka jih ho ka abang-abang lôn, ka thép, ka thép piôh syara lôn. Hana laén lam donya teungku. Imam Al-Ghazali mengatakan dalam kitab Ayyuhal Walad, yang paling dekat dengan kehidupan adalah kematian. Lagée toe mata putéh ngon mata itam. Lôn tuan bak jeuem 11.30 mantong na icong panggong lam gampông Kayèe Jatoe. Apakah poh 12 Teungku Syukurullah mantong na? Alah. Droeneuh neuwoe u rumoh liak éh teungeut, pastikah jaga teungeut? Tidak. Lôn tuan atrét moto woe u Meureudu, pastikah trok u Meureudu? Tidak. Yang pasti adalah maté. Toe ngon maté lagée toe mata putéh ngon mata itam. Dub nan toe ngon maté, hai abang lôn. Paki Teungku meutuwah teungoh neuwéng seukitôn bak keudè kupi. Trok geumpa, maté paki. Inong neuba-ba inong gob paki maté. Ya awak jak meucewek lah na tinggai keu maté peunyakét nyan. Dek kita iba Honda trok tangse inan likot ka lupa maté paki, paki, paki ya. Kan na keujadian tu, bak Madinah, bak teumpat-teumpat keuramat ka bola meutumat lam jaréng. Nyang keujeuet Teungku beuna beuet, beuna beuet Teungku. Mak, ho abang lôn deungoe beugöt siat, deungoe beugöt siat. Itanyoe mak abang udeb lam donya lhèe droe ngon, lôn lhèe droe ngon, droeneuh lhèe droe ngon, mandum-mandum manusia punya teman tiga. Ngon nyang peurtama imeungon ôt abéh nafah, ngon nyang keudua imeungon ôt binéh jeurat, ngon nyang keulhèe imeungon hingga tamong kubu, bahkan diintat tanyoe lam syeuruga. Droeneuh neupiléh ngon lumboi sa, lumboi dua atawa lumboi lhèe? Bak babah mandum lumboi lhèe, adak bak pancuri tatanyong lumboi lhèe jaweueb. Ngon nyang peurtama, ipeungon geutanyoe ôt abéh nafah, putra, pangkat, jabatan, harta, kemewahan dunia, fasilitas yang kita miliki, paling setia hanya ôt abéh nafah, teusuet nafah, hana lé ngon geutanyoe. Ikhok-khok mim lé Teungku Imum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Bapak Profesor Haji Anwar bin Bata di Kampung